Сунтаар улууһугар волостной библиотека тэриллибитэ 100 сыллаах юбилейынан библиотека ситимин үлэһиттэрин баргытын Петр Александрович Староватов аатынан Элгээйитээҕи орто оскуола коллективын аатыттан итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Билиини түмэр, үйэлээҕи үксэтэр, сайдыыга сирдиир, кинигэҕэ тапталы иҥэрэр үлэҕитин биһиги сыаналыыбыт. Ити истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Сатабыллаах салайааччыга биһиги оскуолабыт Климент Иванов аатынан библиотекатын сатабыллаахтык салайар Татьяна Николаевна Григорьеваҕа. Эҕэрдэ бастыҥа буоллун Татьяна Афанасьевна Семенова салайааччылаах Элгээйитээҕи модельнай библиотека өйүлээх коллективыгар. Биһиги ис дууһаттан эҕэрдэбитин тиэрдэбит Изабелла Ивановна салайааччылаах улуустааҕы библиотечнай ситим үлэһиттэригэр. Уонна эҕэрдэ буоллун библиотекалар бары ааҕааччыларыгар. Библиотекаҕа кэлэн хас биирдиибит сүбэ ылан, саҥаны билэн, билиитин хаҥатан бардын. Кинигэ хас биирдиибит эрэллээх доҕоро буоллун уонна бу аныгы гаджеттар кинигэни хаһан да солбуйбатыннар. Бука бары доруобай буолуҥ. Леонид Попов аатынан Сунтаардааҕы кииннэммит библиотечнай ситим коллективын, ветеран үлэһиттэрин, ааҕааччыларын Климент Егорович Иванов аатынан Элгээйи орто оскуолатын библиотекаларын ааҕааччыларын уонна тус бэйэм ааппыттан 100 сыллаах юбилейгытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Түбүктээх үлэҕит үтүө түмүктээх буоллун, инникитин даҕаны куруутун инники күөҥҥэ сылдьыҥ, элбэх махталлаах ааҕааччыланыҥ уонна дьоллоох, доруобай буолуҥ. Биһиги оскуолабыт библиотеката Уйбаан Нуолур аатынан Элгээйи олохтоох библиотекатын кытта биир ситимнээхтик үлэлии-хамсыы олоробут. Ол курдук сыл аайы бииргэ ыытар бырайыактардаахпыт. Холобур, төрөөбүт төрүт тылым, төлө биэрбэт төрүт баайым диэн бырайыагынан олунньу ыйга декада ыытабыт. Бастыҥ ааҕар дьиэ кэргэн саамай умный күрэстэрэ Уонна үбүлүөйдээх суруйааччыларга аналлаах араас таһымнаах тэрээһиннэри холбуу ыытабыт. Өссө даҕаны араас бырайыактар баар буолуохтара. Үөрэнээччилэрбитигэр кинигэни ааҕыы культуратын өссө сайыннарыахтара. Кинилэр киэҥ билиилээх-көрүүлээх, сиэр-майгы өттүнэн иитиллиилээх дьон буолан тахсалларыгар салҕыы көмө, тирэх буолуохтара диэн эрэнэбит. Уонна түгэнинэн туһанан, биһиги олохтоох библиотекабыт үлэһиттэригэр Татьяна Афанасьевнаҕа, Агния Егоровнаҕа Елизавета Васильевнаҕа улахан махталбытын тиэрдэбит. В стенах библиотек тишина и уют, Чинно книги расставлены в ряд. Только добрые люди работают тут Ради знаний, не ради наград. В библиотеку мы спешим с тобой снова. Здесь всегда, здесь всегда день открытых дверей. Ааҕыы бүппэт ааҕыы, саҥа кыымнарын сатыы, биллэ иликкэ айан, билии дойдутугар айан. Билии дойдутугар айан. Ааҕыы арахсыбат аргыс. Артыыстар. Староватов аатынан Элгээйи орто уопсай үөрэхтээх оскуолатын аатыттан 11 кылаас үөрэнээччилэрэ. Сыралаах үлэҕитин сыаналаан туран баҕарабыт үрдүк ситиһиилэри! Элбэх ааҕааччыны библиотека фондата ханыы турдун! Айымньылаах, таһаарыылаах, ситиһиилээх үлэни! Куруук сайдан тупса туруҥ!